grai chyeju kaba ai. Rawng nna gaw, ya ndai lang ning rai, Karai Kasang a chyeju lam woi madun ai hta grau nna gaw, ndai Chiang Mai de nga nga ai Wunpawng Hkristan nawku hpung a woi awn ai chyeju jaw e sha, dai ning ngai ndai shara gaw sa du lu ai chyeju gaw tsun dang rai nga ga ai ngu, umka ai sha nga nna, Karai magam bungli hpe galaw nga yang, ya ndai shara gaw dai ning ndai shata masum chyum jawng sa lung lu na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya hpe mung chyeju shakawn ai, grau nna ya hte hkan mung hpe li shachyen ai gaw nga sa, ya hkum hpe mung hpe mi chyen dan mayu ai hku re, ngai nga ai gaw ya kut hkai daw masum de rai nga, shawng daw gaw anhte Bum Sumshi Buga ngu ai hpe, kut hkai a sinpraw de, sinpraw chyen de rai nga, Bum Sumshi Buga ngu ai gaw, 1982 ning kaw na, kut hkai sinpraw ngu ai gaw, manu mana galaw ka mung sinpraw rai taw nga nna, rai yang, anhte nga ai shara hta mi kaw na sam mi ai, shamying da, sam tsaw ba, shamying da, Bum Sumshi ngu ai, Loi Sam Si ngu ai, nga nga, dai jang dai hpe amying madung bai chyawm la hpring dat la nna, Bum Sumshi Buga ngu nna, Christmas shabyin shatai komiti hpawng ten hta anhte jawm hpawng myit htum nna, Bum Sumshi Buga ngu nna shamying ai dai shara gaw magam gun nga ai rai nga, TBC tsa ning jaw masat poi ten, 77 ning kaw na ngai, kut hkai sinpraw hpung de ang, 69 kaw na gaw, 69 kaw na 77 ning du hkra, kut hkai dingda hpung ngaw ya ga lem buga nga ai dai gaw, sanit ning matsat ning gun ai kaw na, hkawm ma hkawm sa, mung masa lam hta yak hkak ai majaw, anhte gaw masak kan htang ngu ai gaw, ya na, Bum Sumshi Buga de ang jaw nga, kut hkai sinpraw de ang jang, kut hkai myu lai nna, buga hpung ni chyawm kahkyin nga ai lam hpe chyawm hparan kau nna, kut hkai sinpraw buga de ang wa ai re ngu, dai gaw ya bungli gun ai, gun hpai ai gaw, dai ning 48 ning ang wa ta, kaning hkra ning gaw, 50 ning Jubili galaw ang sai ngu, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ang sai ngu, myit hkyen lajang nga ai aten mung rai nga ai ngu, dai gaw, lai wa sai ten hta hpung a magam bungli hpe 40 ning jan woi awn wa ai ten hta gaw, grau nna gaw, nat hkyawt ai magam bungli hpe law law gun hpai lai ai hku re, anhte nga ai shara ni nat jaw law law re ten hta nat hkyawt ai gaw, ya du hkra rai yang, jahpan hku rai ga nga yang, 68 hpe nat hkyawt kau ai dai kaw na, kaga tara maigan, Bukda zawn re mawa nat jaw zawn re ni hpe, hpung woi shang ai htinggaw gaw 24 rai nna, yawng gaw, 70, 80 jan hpe, kun dinghku tai daram hpe, Yesu Hkristu a hpang de woi shang lu ai hpe mung Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Dai jang, hkalup jaw ai ni, hkalup jaw nna, Madu Yesu hta woi ahkyin ai lam gaw, masha noi 2000 jan mat ang wa sai. Kun dinghku de ya ai, hkungran ya ai, kun dinghku gaw 384 ang wa sai hku re ngu, Mahtai daw 5 jaw ai mung, 2000 jan ang mat ai, ndai zawn re, bungli ni gaw Karai Kasang shaga la ai hta, Karai Kasang asung jashawn ai chyeju jaw e re ngu ai, ngai hta hpa tsam mung n lu ai, tsun ga nga yang, ya, nyen ga mung atsawm n chye ai, kaga ga hpa mung n chye ai, anhte Wunpawng sha ni a ga chyawm, lahtik ga gaw nye a ga nan rai sa, dai kaw na Lawng Waw ga, Zaiwa ga, Jinghpaw ga, ndai ni hte, ndai ni nga ai shara kaw sha, bungli galaw ang ai hku re, sasana magam bungli kaga, buga hta sa ai gaw, 69 ning hte 70 ning hta shata masum, htaw Naga bum de, sara Dangbum ni, sara Landap ni hte, Patkai bum, Pangsau ga, Naga bum de mung shata masum, myit jasu sharawt nga nna, sara Dangbum, hpung up sara Dangbum Pangsau kaw na, sara Dangbum ni hte mung, wa du hkawm yu re lam, lu galaw ai, dai jang, 96 ning hta, Nawng Hkying kaw na sara Lala Zawng Hkawng, Waimaw ginwang a kabu gara shiga, sasana dap hpaw wa karum hpyi dat ai hte maren, Waimaw ginwang a laksan sasana ginra, Changmaw Hkrimaw kaw lam, Sawlaw Lakying de mung shata mali hku na, anhte Lahtik ga, Lawng Waw ga gaw, Chang ga gaw shata mali, wa du nna, Karai Kasang a mungga hpe wa shachyen ya ai daw hku na, sharin hpawng ni wa koi galaw re ai lam, lu galaw lai mat wa ai lam ni hpe mung tsun dan malu re ai yang, ya, nye a amyu gaw Lup Sing nga rai yang, ya, Jinghpaw hku na gaw Lahtaw hpan hta lam ai nga, anhte Mading zawn re ni, Mading Sau Lang, ndai ni hpe Lahtaw hpan hta bang da ma ai hte maren, anhte Lup Sing Sau Lang ni hpe mung Lahtaw hpan hta shalawm da majaw, Lahtaw ni hku na mung shamying nga ma ai ngu, Lup Sing, amying madung gaw Lup Sing Ying Ting re ai yang, anu gaw Waw Hkyung Lup Hpai kasha re majaw, anu, ndai katsa ni kaw woi wa, katsa ni kaw woi wa yang, amying hpa nga ta ma, Ying Ting nga ma ai ngu. Katsa ni, Zau Ting, Zau Ting nga hkap shamying ai gaw, dai ni du hkra shara magup hta shawa ai Zau Ting nga ai amying lu mat wa ai ngu, dai majaw, nye a lam hpe dai hku na shachyen ya, ya, nang gaw, ndai ka gaw anhte Lup Sing ni kadai n sa du ang ai ngu, ma hpawt u gaw, Sarama pa, Zung Htang tsun ai gaw, wora hkan de Lup Sing Bawm Ying ngu ai langai mi nga ai, hpyen dap kaw na pru wa nga tsun na, langai mi nga e nga ngu ai hpe chye na lu ai hku re ngu, grai chyeju kaba ai, dai ni ning rai, Karai Kasang a chyeju hta, Chiang Mai WCC nawku hpung a kanu kawa ni rai nga ai, EC committee nawku, EC committee kanu kawa ni hte hkum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Shawng nnan e, ndai ga hta, ga hte maren, Karai Kasang a awng sharawng ai magam bungli hta kangka ai hte myit hkrum mangrum magam shachyen nga ai Chiang Mai Wunpawng Hkristan Nawku Hpung hte EC kanu kawa ni a ntsa, Hkristu a ngwipyaw ai chyeju gaw tut rau anga nga u ga law. Chyum laika hta ga hkrang masum hku na hpaw da ai hku re. Chyum laika gaw, kasa Pawlu Ehpesu hpung masha ni hpe ka dat ai, n-gun jaw dat ai ga hpe lang nna dai ni, hpung a kanu kawa ni hpe ndai anhte Hkristu a magam bungli hta chyawm gun chyawm hpai nga ai kanu kawa ni hpe hte loi bawng ban mayu ai lam mung rai nga ai ngu. Ga hkrang langai hku na shada myit mahkri shawn nna rau hpawng nga na, Ehpesu daw kaba 2 daw kaji 2 hte 3 hpe bang da ai. Ndai hte, Ehpesu 2, daw kaba 4 daw kaji 2 hte 3, lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit dip nna, myit galu kaba ai hte ahkawng nga mu. Wenyi a myit hkrum ai lam hpe, ngwipyaw ai gyit sumri hte hkan tsup nna, larau latau rai nga mu. Ndai ga hkrang langai hku na gaw, kasa Pawlu shi hkyuk htawng kaw rai nga yang, shi de da ai Ehpesu hpung masha ni a sak hkrung kanawn mazum lam, hpungde lam mahkra hta n di mat u ga, n yup mat u ga, lam shagu hta jahkum tsup nna larau latau rai nna, myit hkrum mangrum makyit sumri shada hta n daw n hka ai yawng gaw, Hkristu hta rawt jat galu kaba wa na matu myit hkrum mangrum ai ahkying gumdin nga na hpe shi tsun ai hku re. Dai hte seng nna ya, dai ni anhte nang kaw, ya, EC committee nga, EC ni gaw ya anhte hkawhkam ngai woi awn lawm ai hte KBC a kata hku lu dat ga nga yang, EC gaw dawdan komiti rai nga ai ngu chye lu ai. Bungli shagu hpe myit shakru nna, bungli hpe dawdan nna, dawdan nna ya, nang kaw hpung kawngsi mung, hpung kawngsi hta gaw yawng bai myit hkrum nna, hpung shawa nawku hpung hta magam bungli ni hpe jawm galaw shachyen shaja sa wa na matu rai nga ai ngu. EC gaw, dap hte kawngsi a, dap a hkaw an ni rau sha chyawm hkrum zup ai hte bungli ni hpe chyawm dawdan ai shara re ngu ai hpe chye lu. Kawngsi, hpung kawngsi gaw dap hte komiti a hkaw an ni mahkra hte dai kaw malawm ni lawm nna, hkaw an tingnyang up ni lawm nna, daw nga yang, daw kasa ni mung, daw kaw na kasa ni mung, bai shang lawm nna, chyawm myit hkrum dawdan ai lam nga ga ai ngu, de a npu e gaw, hpung kawngsi a npu e, ndai dap